Eduka ettevõtluse alustala on oskuslik tööjõud, mis omakorda eeldab tugevat haridust ja mis peamine reaalset töökogemust. Hea praktikakoha loomine nõuab ettevõttelt aga märkimisväärselt rahalist ja ajalist kulu, milleks ei jätku tihti peale ka võimalusi. Just seetõttu on spetsialistiks õppivatel noortel raske leida praktikakohta. Paljude spetsiifiliste valdkondade töökohtade uksed jäävad neile suletuks. Teisele polust jäävad aga ettevõtted, kes kurdavad tööjõuturule jõudvate spetsialistide vähese töökogemuse üle. Probleemiga on juba palju aastaid tegelenud Tallinna ettevõtluskeskus, kes soodustab praktikakohtade loomist ettevõtetele antava praktikajuhendaja toetusega. Ühes aastas saab firma taotleda kuni 3000 eurot praktikatoetust, mis suunatakse otse juhendaja lisatasuks. Räägime lähemalt, kuidas ja mis moodi praktikajuhendamise toetus ettevõtteid aitab ja miks te seda teete? Praktikajuhendaja toetus on siis mõeldud praktika juhendajatele, et üritame nagu lahendada neid mitmeid probleeme. Kui praktikant peab leidma mulle praktikakoha, väga tihti ei leita seda või ettevõtetel ei ole aega tegeleda praktikantidega. Teiseks soovime viia kokku siis koolid ja ettevõtted, et need samad praktikandid saaksid reaalselt näha, mis tööd ta hakkab tegema, seda, mida ta õpib. Ja kolmandaks ütleks, et ettevõtted tegelikult tahaksid võtta, aga neil on mitu aga. Ja selleks on ka siis praktikaühendaja toetus. Kuidas toetust antakse? Kui praktikant leiab omale ettevõtte, kus see tahab minna, siis ettevõtte saab esitada meile taotluse ja selle sama juhendale, kes siis hakkab seda praktikanti korrektselt juhendama just sellepärast, et ettevõttes on ju mitu töötajat. Kas ma olen ise juhataja, olen ma direktor ja mul ei ole võib-olla aega seda praktikanti enda õla alla võtta, siis selleks me kompenseerime lisatasuga. Ja nii nagu ka nimi ütleb, praktika juhendaja toetus, siis see tähendabki seda, et praktikant tuleb ettevõttesse, ettevõtte leiab talle juhendaja ja ta saabki kompenseeritud selle lisatasuga. Millised ettevõtted saavad toetust taodelda? Toetust saavad taodelda Tallinna ettevõtted, kes siis on tegutsenud rohkem kui ühe majandusaasta. Tal on ka vähemalt üks põhikohaga töötaja, sellepärast, et keegi peab olema juhendaja. Ja tähendab tegelikult ettevõttele kui suuri nõudmisi ei ole, vaid see ongi nüüd õppevaldkonna põhine. Et sinna ei saa kahjuks nüüd tulla juuksurid või teenindajad. Eks siis on meil olnud juhtumeid, kus praktikant saabki panustada oma uusi mõtteid, ideid ka ettevõtte töösse. Näiteks ongi projekteeritud maju, siis panustatud retseptide väljatöötamisele ja kindlasti ka kõige, mis on ka tähtis, on riiete õmblemisele ja disainimisele. Aga tooksin välja võib-olla need põhivaldkonnad. Just õppevaldkonnad, mida siis toetatakse, ongi siis loodusteadus, matemaatika ja statistika, info- ja kommunikatsioonitehnoloogia, siis ongi tehnika, tootmine ja ehitus. Me teeme omast käest, praktikakohtade loomine ja praktikantide juhendamine võib olla ettevõtte jaoks üsna tülikas. Miks teie sellega tegelete? Meie teeme seda puhtalt missioonitundest, et õpilastel oleks palju lihtsam tööturule siseneda. Kas ettevõtluskeskuse poolt makstav toetus on ka motivatsiooniks? Kindlasti on ta osaliselt motiveerivaks, kuid pigem ikkagi on oluline see, et me suudame õpilastele jagada oma teadmisi ja meil on väga pikaajalise kogemustega kondiitrid ja pagarid, kes siis suudavad oma õpitud õpilastele edasi anda. Kuivõrd oluline üldse on sellise praktikabaasi loomine ühele ettevõttele ja samas ka ühele õppivale noorele?
Noh, tegelikult ütleme, et kui noored inimesed tulevad koolist, siis ma arvan, et need niisugused päris oskused, mis meil igapäeva elus või tulevases nagu siis tööelus vaja lähevad, ma arvan, suures osas nad ikkagi omandavad nendes ettevõtetes. Et mis nagu annab sellise kindlustunde, et näiteks kui sa kandideerid edaspidi näiteks kuskile tööle, et kui sa oled olnud sellises respectable nagu siis kohas praktikal, siis tõenäoliselt oled sa saanud nagu päris selliseid olulisi ja häid oskuseid. Mida praktikandid teie juures teevad üldse? Kohe alustame nendega päris tööd, et ei ole niimoodi, et praktikandid seisavad meil kõrval ja vaatavad, aga me kaasame neid tööprotsessidesse, et kui on vaja teha biskviiti või kui on vaja koogipõhju, et nad saavad seda siis oma juhendajaga koos teha. Ja kõik protsessid tehakse läbi, et nad õpiksid võimalikult palju. Kuidas teie hindate, kas praktikantide panusest on ettevõttele ka reaalselt kasu? Praktikantide panusest on kindlasti kasu. Esiteks nad toovad meile värsket verd, nad aitavad meil võib-olla tasakaalustada seda kannatlikkust ja me tahame neid õpetada ja samaks kindlasti on ka nendeks suur abi. Kes on see inimene, kes teie ettevõttes praktikantidega tegeleb? Kõik praktikandid võtan mina vastu. Teeme meie tööstuses tiiru, räägime ära ohutusjuhendid, räägime ära kõik seadmed ja masinad, kuidas meie majakord käib ja siis anname oma praktikandi üle praktikandi juhendajale, kes on siis juba meie vanem kolleeg. Kas selle võrra jääb nagu oma tööd ka tegemata, et kulub aeg praktikandi peale? Ma arvan, et kindlasti ei jää, et meie oskuslikus töötajad mõnusalt kaasavad praktikandid oma töösse ja nad saavad neid protsesse koos teha ja on mõlemal huvitav. Kas te olete kunagi kahetsenud ka, et te olete praktikanti tööle võtnud? Ei, me ei ole mitte kunagi kahetsenud. Pigem nendest praktikantidest on alati hästi palju rõõmu ja nad on väga suured õpetajad meile. Meil on olnud viipekeelseid praktikante, kellega me siis kirjutame, kuna viipekeelt me ei oska ja see on olnud meile ülitore ja vahva kogemus ja praktikandid teid ka ise väga rahule. Ettevõtlus ei saa toimida ilma kvaliteetse ja väljaõppinud töötajata. Ja praktikant ei ole ainult ettevõttele koormaks, vaid oluliseks abiks töö tegemisel. Seega, kui leiad, et võiksid ise anda panuse noorte praktikakoha loomisesse ja juhendamisse, siis toetuste kohta uuri lähemalt Tallinna Strateegiakeskuse veebilehelt.